fou mātou alalanga ma vivi atu e whafo atu le vi inga ia te oe. Ona lo walofa ma lo whama o ita mātou te lea ulia le nei tai au e le whaatanu ina foi le nei whamoe moe. A oe o le atua whai vāvenga ta māua am whai ai ona mātou maua le nei aso e whao popo i le mātou wala. A o se aso foi mātou te whaasoa ina ai lo whina ngalo mātou. Aleluia. Talo ai ma mātou whaasoa ina ua mātou i loa le aso o tau lata mai ta mā. Mātou whaafitai ta mā i lauanga le lei ma loa lofa manuia mea uma whaafitai le tau. Whaatonu ina ai mea uma ta mā whaafitai tali mana o whaafitai alofa whaafitai anga le lei. Tai e oe le nei por kalami ta mā a matai oe whaewe oe. Fio mai lo wanganga pa ia whaamatala e oe whaamala malama e oe lo finangalo. Ina ia mātou langona lau upuio mātou loto ma mātou li leo atu. Ia te oe a o maua le avanua tama talia i mātou whamangalo i o mātou se. Whamnia foia i lātou le amwhai ona mātou maua le nei tae au. Mātou whaasoa i lo finangalo ona o Yesu. Amen. Amen. Vi ia le tua. Praise God. Hallelujah. Ia le tua nei tae a fo. Maua le avanua tātou te mafuta ai. Nasa i le tua le tau. Langi le lei mai le tau ni nei tae au vi ia le li. Hallelujah. Ia whatalo whātu. Whaftai le tua maua le avanoa tātou te mafuta i whaftai te talo ta mā. Manuia mea umai Samoa nei e mai se foi le namo le moto tutuila Amerika Samoa o tau walala ai vi ia le tua e manatua pia o tau talo sanga vi ia le li. Whatalo whātu foi lo sunga whātonu. Hallelujah. Naples Klame Global Kingdom TV. Hallelujah. Pastor Mike Brett, Mafetuia Sarah, Paftai Tatalo. Hallelujah. E mai se foi o le whaasosoa ina o Naples Klame. Le tu ma le tu la langi le whaasoa vi ia le li. Ni whamanuia le atua i o lua whai valo filima. Hallelujah. So soani le nganga o le atua i mea uma. E mai se taita ina o Naples Klame. Ia le li, whatalo whātu fo i le ainga o le Global Kingdom TV, sunga i whawhia ngainga, mwhaletua ia mai lato malava mwhai ono tātou whaasoa nunga Naples Klame mātanga o whia bi ia le li, aleluia, whamuia le tu e te uto malava, whatalo whātu fo i na i o mātou whale nganga, past fiu alesi, mwhaletua ia hana, i le olo siona, whaftai tama, manuia he perona nei, ia le li, praise God, whaftai fo i whaasoa i le taimi, ia le li, Hallelujah. Mai so le kale si pele le o fo lo fu noa me ele tu malava o fia lava se me enga lue mai ai mai fa so mai le upo le tu ministry ss fa manu ele tu ya tu malava wompa angale a Global Kingdom TV ya le ngata fo ile o stasi fo ya tia nei por kalani e fa tsalo fa ya ti o so man malo Yesu Kristo ia anawe lunga screen ta so mau. Hallelujah. Praise God. It's out na mana avele fi awele ele mfayan fa tau no wina nafi vi ia le tu finangalo le le tua ia momori le fi au it's out alan fa au le fi au ia on momoyo ane mo fa upeiva momoyo ane mo fa upeiva tu fa tau vi ia le tua ia le tua ne po kalame o telu tuai o le Olaga Suia mana onga na le tua ya te oi ma mtatu uma Suia o tau langa mai le leanga i le lei, mai le oti i le ola, mai le malaia i le manuia, o le mana onga le nao le atua, ia ta ola manuia, aleluia. O lo manatu mai le atua ia te oi manatu ina ia ta manuia, ai le ina ia ta malaia, vi ia le atua, o la wau tu o fa au tu wina ai fa apea le maulea, aua na i fai oe mapolonga le ansala. Aua na i fai oe mapolonga le ansala, vi ia le atua. Kako o mai umai le ansanga, tatou mai umai le leanga, kako o polonga, sa kako polonga, ngofo il ponisa, kako ke le iwa ai le malama o le atua, ia le le, kako ke le iloa o ngafai o ngei mea, tatu te le iloa whamatana le upo le atua, e te le iwa ai fo isi mea sili atu, na ilo mea wa e maua, ke ni whamani yanga le atua, hallelujah, inga wakako o mai i le atua kako mai man lama o le atua. Aleluia. Vi ia le tu. Wa tatou no fopea i leo langa sala. Kako ke le va ai ngi mele le. Ia. E politia na tatou va ai i le atua.
Famali mo le yo ane msa mo fa upe iba. Ai a fai tātou te whaali a tātou ang sala. E wha maoni o ia maleami o tonu. E wha ngalo ai a tātou ang sala. Ma wha maa ia i tātou ia mi o le tonu. Malapa. Hallelujah. Nāre mana onga o le atua ia te oile nei ta. Ka u lau ang sala. Whaali lau ang sala. Hallelujah. Awang e whai oe mapolonga le ang sala. Hallelujah. Vi ia le atua. Wal mele iai. Ele so file mu o ilan ang tsala etus pa ia. Ele se file mu ia mi le anga. E moni le lei. Nakako iai foi. Ele iai se file mu no kaloko. Le loko maka pe ama le loto tu ina nau ele ai se file mu yo kako loko. O kako iai le ponsa. O kako iai kual pa. O tato wola ile lalolangi. Sa le se file mu no finangalo mo lo loto ioi. E so ngā solo kako mafau. I lea mea, ma lea mea. Ki nganga maua me yo tatou lima. Ai ku inga ngau au kako loko. Ma foi se a polonga. A fai tatou te whaali a tatou ang sala. E wha maoni o ia. Male ami o tonu. E wha ma ngalo ia ia tatou ang sala. Ma wha maa ia tatou ia ami o le tonu. Malapa. Ai a fai o le ava noa. O le anga kako wola le ang sala. Ai a fai o le ava ngol ngā lewa e maua o maua. Sao kako loko a kako we kia i ngā lang. Ku ngā mio ma kia i ngā o langa tuwain kako iai. Abe ese lo ofu kuai, abe ese o se vai kuai. O lo fina ngalo malo ulotonga fai e yung kako fai a ngā mea. Kako wo i le atua ma kakua kako wang sala i le atua. Kako kau kingo i le atua o oi ma o tātang sala. Ali ufa ngā ina o ile atua. Wa uma o wha mama o ile atua. Wa uma o wha mama i ngā kānga sala ile atua ela ia ke risu. Le ala le si mea. O le ala le si mea ki, e te popole ai. O oe le tangata le whai atu. Ia le mauri te tai au, nei ma le upo le atua, ia te oe le tai au nei. Le tangata le no foi le ansala, ma whai mapolonga le ansala. Ma whai mapolonga satani, o le alme le mana o ile atua, ia te oe le tai au nei. Whaali lau ansala. Ave ese le ngā mea ma oe. Ave ese le ngā mea o lo e popole ma e atua tu bane ai. Awai ke fefe le tangata ai e matau le atua. Wai alanga whai ngā kanga e kango i whaari. O lo popole i leska ngaka. O lo waku wale i leska ngaka. Leo whai mai tala le atua le tai ane. Ai a whai tātou te whaali a tātou wang sala. E wha maoni o ia. Ma wha ngalo ia i tātou. Wha maa ia i tātou. Ma ia tātou wa mio le tonu malapa. Hallelujah. Ke le kako wang sala ai kasi le kai me ke sala moi fufulu uma ese le akua wang sala. Solo ese uma ele atua kako wa mio le tonu le ko manku ele atua lo tona. Pe a e sau me e ka ula wang sala ile atua. Fa ama walano ile atua. Ka ula wang sala. Hallelujah. Praise God. Fias futa usanga e no fo manang sala. Fias futa usanga e na ina le ngania. Tato i loa whai meritana le atua. Le ai se mea lilo i le atua. Whai o le langi le no whaali o le atua. O le langi atua wai ona au. O le ai whai a kako mea i luma o au le atua. O le ai whai a kako wanga sala ma soli ai a au le atua. Hallelujah. O le ai sila ifo le atua i le kako mea le whai. O le ai palu a kako mea i lunga a au le atua. Wa le whai mei o a au le atua le ku le lalulangi. Fea la se mea kako ke sosola iei, kako ke la lafi ai. Ma fea fui se mea o le au fiu fia i launga sala, ma wha aponga i pea launga sala, ma e polonga i pea i launga sala. Ea. Kavi ia le atua. Ile ai se me lilo i le atua. Tautino. Tautino nei e mana o le atua ia te oe tautino. Salamo e tolu ua fai upe lima. Tautino a tatou wang sala i le atua. Ona o whailoa atu le ia te oe o la wang sala. Ona o le ufiufitia fo i le o la ami o le ton. Ona o whailoa atu le ia te oe o la wang sala. Ma o le ufiufitia la ami o le ton. O i o ngarkala le tala ta vita. O le tala le ta vita na whai i le atua.
na wasila mai le atua ma ave ia le atua le au ia na tano perfecta na tano le lo Samuel ulia haleluya vi ia le atua lo Samuel mta pesulu lo ia tala na le amio le anga ma le anga sala Samuel mo fai haleluya praise God na ia au mai le ava uia fai mana ba praise God tana fa sister pule yala suputala vi ia le atua good morning alo fatu mo oile usof pambia le atua te faftai le avanoa haleluya tate mafuta i pe ile taimi ma le taimi ale iona ma mauli tava ya faftai o le tate tu fatasi le upo le tua vi ia le atua eselo mimika pe ova ya to tele yon tanga tolu ai ua ile fa ona tanga ulo mana onga lea haleluya ulo le mana onga ulo ia ini tangata ulo ulua kuku fa kasi fa tanga haleluya vi ia le tua fai mamoli mau le atua malana tala le lei ala ya ki wiso wala fatu mo oi uso famia le tua ya te oi ole me le anga le ata vita no fai wanga au mai le ba u ia fai manga ba praise God na avele ia le atua le fi avia na tano ya le momoli ai ole makaukia upunga ave ai haleluya ele mabai le pelu i lo ainga haleluya makwa ingalongi mo ya tavita le na ya fauina o ya fai matupu Israel bangalongi mo ya tavita le ngaku ua ya ilunga le na ya fa mawalunga ina ia le na ya tofia ya fai matupu Israel ala ya yuso makukua ayu tavita fana we yes ai le fina ngalo ai le tua ngamanga o ale tua ya tavita ala mbele wo fai wale mga kuwa nga vita na me uma ai mesel kaninga fa sola ka ai na ta mafai saulo fa sioti ole atua na lave ina wale mga kuwa le e ole kaninga ko ke mga nga oi e fai le mea fai lo mangalo ya te oi le atua na ya batule manuia ya te oi mafai ya te oi ngalo ya te oi le atua na ya lave ya te oi mai le kele o mea le anga pe ha ole kaini ke banga oi fa mele ke loko yai praise God pe ekele au mai ale ava ka malona wala vala wa ai mai malong banga nga o yai ma ave i lo loko ole anga sanga me nga ke ngofo i loko rua e ke manga ofo ko rua ole praise God di ia le tu ole me ale anga la na fai na ave le yai ele atua le fi au ya tavita ele ma vai le pelu lo ainga lo movinga hale fika i le koko tuto no le ainga o tavita ya so uma lo ngaola fa lo ngwa kavika o le aila o le mea malos o le mea malos le la fa mai lo tsala le tavita salamu le tutu lo fa pe lima ona o fa ilo hatu le ya te o la uang sala na o le ufi tia foi la wa mio le ton se almen fa inka we ka vika ele fa inka we o ma la le me na mafai na ta we ta vita e mafai e mafai ka ke mafai la me nga o mafai ai una fo nga ta tinonga ile tua ku sape ka ku ke ya ile fa ona tanga ka wa ka ko o tanga tanga sala la ga le isa ka ko wa mio ko ele ai sta to wa mio to ta wa mio to wina ta to we ala yake bis ele ai la saka ko wa mio ko ole lo fatu no le tua le ka inga ta wa le wa ka mau wa ile sa lo tonga momi ala yake bis le wa ka wa mio ko nga fuai o e ma ele ska mio ko pi ile tu fa lo ngol maka uki ole tanga ta yu fifi pela so tu la fo fias fu ka usanga o ngofo man amia haleluya le aka ko ke vava o ngir ka ko ku su enga ole am sa ilinga ole am yuton haleluya la me le ka ko ke lo le ai fika wai kusi solo lima le mau ki ngopo ai le ka kusi solo lima po ai ala en fongo fo le ya o le tanga tana fa ya le sala o le ke fongo fo le ya oi la polonga istanga tal fa pui ka kale yangi sala maka ngaka leangi so tsula fono kuwa ia oile leanga alu ngabo kuwa i ngaka oki le mata tio le fefe ka una sala
le lo se me kuai solo ye a o nga fai ale ang sala. Praise God. Hallelujah. O te mantua ina ale. Praise God. Nes ka malo sa ave pasi imako pasi falakai pasi felwa ilu leo falakai. Ai lang sa ulang pasi usuk wa ya pia estas babeao mai chance fainga. Saulai moile o nga ale leo si o nga saulai e moile o nga I mala vale sa wa sori. Sa wa o so ilang ka vale o nga e sola alua le wa abel leo. O mankangu leo. Le a su. Fias fu causando su. Ele está lá foi ele e pepelo cara. Ele está lá mo ya. Hallelujah. Wo ina man wiele ainga wale ko yangi pasi ai ole ainga tutuila no foi. Ele ali biri ma ai kukubila. Ole ainga fa si mama o mali biri ma. Mama ai fe alwa ila lodi ya la wal ma. Praise God. Le anga ngala nganga sala. Le ai ka uwala nganga sala. Le wai ele tangata. Ngai solia ai le ai masekala nga fai ai. Le ai fa su nga ia po wai. Le ave kaval. Praise God. Fainga luenga saule il fale fa mai buki ngalo ngau. Saula ngo fo ngo lu ngo fo ai ngo fo ilalo. La ko fale apa. Ngo fo le ilalo e kangol si ngo lu ai. Ea. Fo ngau. Lu ngau si seki. Seki lo ngau fo ile. Yelele. Kangol si ngo lu fo ngau. Kei ro we. Sawale ma mai o le vini mai po le alma ma o le mela ile vini ma. Sawa ki le pule o le fale. Sawa ki le apa o le fale. Sawa saule ulu salalau fai ai. Ile stala ile o se kala pepelo. Wa ke isi ko rua ba ko le mea esele mea. Na fal ngolo mai tangata e ona la e mal malama le kala le fa kulang o kala kalma ko ku malo. Ya inga sa fai pas. Sawale le ma mai o le vidi ma ka mai ba. Sawal ma mai o le vidi ma pule apa. Sawa wal bele sa fai ai. Ele ialu le ulo fini e sa o le ulo o ele ngala vea ile leo. Praise God. Woki. Le mata utia o le mea o le nga. Po sa foi no foi nele ainga ne. O falo ngala vea foi kame kiki ile ngali e matua si ngali. Halwale uma kangu kame kiki ile mo le ko ile le si ele ainga po ai wa ku fa mangalo le ainga. Ale asu e ai le po fai. E fa mesio mata wa ngai. O ke ia le o mai o ngali ile fa ko isema. Au fa pen manga ko malo fula vai. Wana ia lango na ina mai le atua sa we ka ulanga sala. On mafu angale wa mai ai. Praise God. Umanga ka ulanga sala le ai. Ka ule atua ka ule ai. Sa we fai mau se fa manga longa male ai. O kilo. O tatu wa ai ele mata utia. Ai fa afetai wa umanga ka. La sa ule ai nga mos fa manga longa. Ole tangata e oti malana ang sala. E hoki amare mauki ngoa le meawi ai. Ai sea, fefe kangaka. E popole I lesi kangaka ola. I ele tua, kele mau mea. E kele mau tala o ngā mea ka koke. Whaalunguina pia I lea kaini, ma lea kaini. Hallelujah. Praise God. Pai mai tala lea tua I ataweta. O oena e whaia whaalilo lilo. O oke au maia I luma il muki kenyo le la. O ena e fa ya fa lilo la lawa sala o ke au mai I luma le muti ni tinyo le la ai me le ka ko ba ai kaini ale ka ko ba ai ai le agua ba bala mai le ata la to le fa ya le me le anga la agua ba bala mai folinga o la ko le fa ya le amio le tele tatalo kako ka kalo ile atua ina ia malama lama loto nei tangata o kako manga ole ia faula ina le nganga o tangata awangi ma fuolo nga ola e nga ngai ngai dia o me ma wailo nga ola ma le ai eso na fa mo ola ile atua praise God hallelujah au ke le lope nga ole ale me fa ai langa foi la fefe ile tangata e ia le nganga ole fefe ma le nganga ole ma le nganga ole fa ma walunga. Hallelujah.
Ano fai ku sa wale tu ya te o ta ya nei. A fai o ele ke ola pe lang sala ma e lo ne ngai ki nga inga ile skaka. Le fai tu sa wale tu ya te o ta ya nei. Ai a fai e te faali la wang sala e fa mauni le tu ai fa mangalo ya te oi. Ma fa mama ya te oi. Ai wa mi le tonu malava. Tuputele le amio le anga tala tu pa ia. Kako wa ai pai oki le awala. Pai oki le lalulangi kako wa fu il mio le oki lai tawa lai fai mai fafo a. Ma pai oki le lalulangi. Aya. Aya mu ia tangata lai oti o ia Yesu. Amu ia le tangata lai oti ai o lawa ia Keriso. Ele se me o fa la bela beina ai lana savali le atu aya o ilania. Aya le tangata lai oti lai ola pe le ansala. Talo fa. Ta etele loa etele si la fia ina o ke le loa foi le taimi bala awa le atu ya te oe. Wa ka ko ba ai ku ne wa tupu. O mea ia na fai mai le atu o le atu tupu. Ea esanga ngape ala ngamea. Ka ko ke sanga ola pe le ansala fai mai le atu a ku kupu mea ia o a me o tawa. Si kaua le singu le si ainga le si ainga. Le si malo o ku le wa eba ai ai. Faftai le tua wa eba ai ai taimi o fa tau wina o le por kalame le tua ma valo anga le tua ma le upo le tua. Faftai wa e moli ma wina ma o moli ma wina amu ia oi. Le halme ka fai de fa me tala tu spai. Fai e o ka ko ulu ile tua. Ba ai ile tua fa sanga e o ka ko maka ile tua. Ala ka ko sanga pungu ngowa maka ufi ngai nea manga ngai nea ma ufi ngai nea le anga. Praise God. Ile ai isu tava no ile malo le atu. Ole alo fana una uta yo le atu ya te oe. Ya te a maka ko uma ole ale mana ongo le tua ya e ola manuia. Ya ave oe le langi. Awana ifa ale ngai ina le maliwo Yesu na maliwo mo oe le tangata sala. Mo wa le tangata ang sala. Alan mana nga fa mama oi. Ele la ko se ka fa ka ele fu oi ma ka fa mama oi. Oi ai ana nga benga. Olo lua ba ma le tua. Fa mai o tato wa sala wa puliti ai. No ka ko ba ma le tua wa e faile olo le lua ba ma le tua. Wa e akile olo a wa nge kilo mai le tua ya te oi. Wale ya ingi manguia au mai yake oi. Nyali so ifuanga mele ulanga na te ola le taimu ne. Na kele au mea. Oi o tangata manuia o ka fai pisingisi. Tangaka poko ka mai. Aya o mawai so file mu mawai so sa o tonga. E mawai se me ke alua ile langi. E ke alua ilau ka vale. Hallelujah. Ta por kap nga malau four wheel drive e ke alua ile langi. Ile ai ku ule lalo langi. Uma mea le lalolangi. Ai mana ole atua ya te oi ma. Bi ia le atua. Praise God. Se al meu mfai i tabita. Le skala le atua na fai ya tabita. O ki au mai uma wa balanga. E moia i le skama aloa lili. O ki au mai wa ba yo luma o maka. E moia i le skangaka. Langa lenga e fai le pulu lenga e fai fa nga le lea ale la au mai uma kanga awa ba e mo er kamalo ale mala malama male muki kingi ole la. Praise God. Le atua le mal malama ele ai se mea e lilo ile atua vai le fai upu le fata otole le was fun mal balu. Hallelujah. Fai upes fun mal tolu. O le wa ufi lona solitula fono e le manuia o ia. A o le wa faali e alofangia o ia. Alofangia le atua a toa matangata. Ale wa kausa o kwa le atua ia te oi. Le tangata le ngala wa sala ma ufi pe la wa mio le anga. Le fa su nga isolu. La masa ai fu le koko le skana kana le fa pui. Ma oki ai fu le skana ka o anga la sala. Baka ikai wa ko iska nga kai iluma fa masinoga onga oe ko kas.
Kuwa yo le kai yak, wa ile kai yak, wa ile kai yak, wa nga le kai yak wa le fa masinoa. Ka ko ba ai foi la le fa masinoa. La foi e ufia le a mio le tonu le fa masinoa ia. Ele nga Samoa. Ele nga Samoa. Kako ke le fa masino inga. Aya, wala ba u mata fa le nganga. Wala ba le malama o le atua ma le nganga pa i o le atua wa makala ina wa ai wa eva ai aku mea le kukupu. Ona ka ika nga talo i le atua i mea ngai kukupu. Mana ka ika mafafau sale ka nga kupu ya Samoa pe afa ye moni e fa avae Samoa i le atua. Sale kaulang kupu mea ia. Awa i Samoa le ale tupu ai. E tofo mai le atua. E asi mai le atua ia i tatou. Hane mele le avaku ai pea le upo le atua ina fa malosi ai oi ma e au mai ai pea fa so mai ai pea le upo le atua ina ia malosi ai au ma oi. Praise God. Le aka ko ke fa ai le foi e ufia. Le ami o le tonu o fa masinonga la tou a o kangaka wa ka ko va ai le nei taimi tonu le tonu. To tonu a inga, to tonu nuu, o e kalesia, o to tonu o mafutanga, o to tonu o le malo. Hea. Lai ai kanga ka whapenga. Lai ai kukupu ai mea whapenga. Ta lofa sister tei. Hallelujah vi ia le tua whaftai whasoa. Vi ia le li. Hallelujah whaftai no soifua au auna. Alo whaatu mo oe male ainga. Praise God. Hallelujah. O le tutupu. Hallelujah. O le kupu ya Samoa. Tupu tele le ami o le anga. E fai o le kumu le falpui ale kumu le victim support. Ko kongo a inga. Fele a maka malepe a maka kwaya I kongo le ainga. Hallelujah. A fai la malepe le ainga. E ke la ku foi o le mela ia ile lengu e malepe le me yaki oi a ke la foi o kongo le kalisi e malepe a yaki oi lea. Ke la ku foi tonu fai ngā nuu ngaso se mea ke alu ai o le ngā luenga o tonu le malo. Ke la ku foi o lau mea le fai. Praise God. Pi ia le tu. Fa longo le tala le atu na fai ata vita e le mabai le pelu lo a inga e fa babau. Hallelujah. Awa wa ele awa wa e fa le mi ngao ya ta. Tanga sala. Se lo ta tu fai a pelu leanga mano ka ko sanga ngofo pe leanga sala. Le uta umai le atu o le tatou wala fa le mi ngao le nai le atua mo le tatou wala le matau I le atua ke le atua fo vale le upu le atua lea ke ele fia fai ale fina ngalo le atua fa mai le aku le me au ai fai fa mai le atua me so ia ai fai ia le atua e nofo le taimi nei ma o nofo le taimi nei ma kako loe. I le wha vavau ona whina ule nganga o le atua ma oi! Ma, I le wha vavau. E li taimi whai mai ali tala le atua. Hallelujah, le tala atus pa ia. O ke avaku ia ke o kou le nganga ko ke whai ai me le anga. Inga nge I o kou salamo ma ko foi mai. Wa, ele le wha vavau le nao le nganga o le atua man tangata. Ele wha vavau le nao na anua whi ngau ma le atua. Whai mai lo le atua. Ia wako ia ki o kou le nganga ko whai ai me le anga. Hallelujah. Ko ke whai ai me le anga me ma ngao I o kou lo. Ngā lawa ko sa ngua ako e ke ane whai me nga. Hallelujah. Ma fai lesi meleanga, ma ua mai lesi meleanga, ai fai fo lesi mea sili nga leanga. Praise God. Hallelujah. Kua koe le atua iai le anganga, fai ai pea, awange la ngonga salmo. Nga kei wa foi mai, fao la ina o ia. Mea ngā reka ko ke popole ai. Hallelujah. Bi ia le atua. Awa ke faa pele, isa wansala. Awa afa yak ni afa me ola na wak sala ola na me nga fai o nga fai praise God
Pi ia le tua. Awane avea tau finga ma vala awina ma me wa ave oi le atua ye ma me fa fainka yo e sau lalo. O le almana ongo le atua sau lalo fa ma lalo. Hallelujah. Pi ia le tua. Awane avea o tatu tau finga mo kako vala awina mai le atua. Praise God. Fainga ta yo ma ya Yesu ke wis foi mai. Hallelujah. Sau o ia lalo. Ma sau wa mai de langi sau lalo le lalo langi e baku oi. Praise God. Ia le tua. Nal me le wa yaine. Ale wata ma wa sau chong. Ia le tua. Ia le li. Fai mai le mo yo ane lua fa pe suma lua. La fa na we o tu si atu nei ne ya te o to ina ne yo to. Ya te o to pe fai fo ya nga sala se tasi. O ya te o to le fautua. La ufana ue o te tusi atu nei ne ya te o to ina ne ya nga sala o to pe fai ya nga sala se tasi. O ya te o to le fautua. Hallelujah. Nai ma fai onga e faukua yai. O le tangata faole, faukua yai, fautua yai, faamalosi yai, faamanatu yai. Hallelujah. Praise God. Lefo ia tatou le fautua sisili o Yesu Keriso. Pe a tatou ti ngā, pe a yengi mea whaalawe lawe inga, ilo kako ora sa ili le tua, ma kako whaia se anga salam, ma makua makau kia se mele ke nga ngāia. Lai ei lo fautua na ngaru ngana Yesu le fai kai mi uma. Lai kui au kafa le atua. Lai kui au kafa lo nsa mai fautua oe ma fautua au. Se abangoa se kasi tama. Lo tama ai se abangoa se kasi. Se abangoa se kasi. Se abanoa. Fia tau sanga o kako wola ile anga sala. Se fulu, lua se fulu, kolu se fulu. Le ai au mai ya le alofa tu noa le atua. Le ai fau kua Yesu mo oi. Ma bala au pea ya ke oi kani uma maso uma. Hallelujah. Le ko bala au sa o ko ete o tai nei. O oi ma u tangata le fa ya le sala. Hallelujah. E ke le o oi o ska ka manguia. Ngai ke manguia le lalangi. Ngai ke le au me le lalangi. Nai fa manguia le atua yo lima. O au ngā luenga ngai ki kama o ainga i mea umaaya, o lo wanganga. E ke le ufale le manuia, e ke le maua se manuia, e le o fai maile a kua i manuia i oritino. Wa manuia ia le wa e whaapea ngai o oiro tangata manuia, la hea lo whane a kua i a kia o lea kele o pisinisi ma kele o loa ma o kupe ma ua. La hea lo wha maile a tua i a te o ke le pole i ai mai. Breaks care. E leo le manuia le na le tautala i le pole atua. O le manuia i le ola e whaavavau. E ke le maua le manuia le ngā. Praise God. Vi ia le atua. Vi ia le di, Whamarwhai upe lua. Moio ane lua. O le tongi ola foi o ia mo atatou a sala e le ngata foi ai tatou au latou uma oe au latou uma foi oe o le lalulangi ia e mana tua ia ilo fautua la e kua Yesu e fautua mo oe vi ia le tua praise God hallelujah vi ia le fai mai le mikale ona fau pe balu sole o faali atu ele atua ia te oe le mea lelei hallelujah. Se ase me fina ngalo ai e ova ia te oe. Ke le yo me le leiwa watu ele atua ia te oe. Fia ngi ba benga wa e ba ai ai. Aolinga i foi ba benga o lo wana fai maritai au e ba ba ia tu. Malma lama o le ba benga. O le ba benga lo to e ala mai wa e le ilo pe kako ke o makako o ai. O le ba benga. Fia ni taimi ma mai ai lau whanau. Hallelujah ki ba ai ako e koe manu losi mai. Hallelujah. Ole va venga. Taimi uma e ke maua ai le mea tau sami ma le mea ai o le mea inu o a mea uma o kupe. Ole va venga. Sole.
Faaliatu le atua ia te oe. Mea le lei. Se ase mea fina ngalo ai le atua ia te oe. Le tangata anga sala. Se ase mea fina ngalo ai le atua ia te oe. Aleluia. Pe a le o se mea o ia mea. Pe a fai le o se mea o ia mea ke manga o iai. Pe a fai le o se mea o ia mea e ke mangaku iai. Ia fai le ame o tonu. Nau le alofa. Feo ai malo utua ma le loto wha maone. Fai le ame o tonu. Hallelujah. Nau le alofa. Feo ai malo utua ma le loto ato. Ele o se ame o kongu le ngangau la wansala. Ele o se ame o kongu le fai o la wansala. Ngai e wha apea foi ma e manatuani. O la au nanga le fai le atua. Ke le o lau taulanga le ave le atua. Mea uma e ke lau mea ai o kupe wa mea uma ke alofa in fai au. Mea uma o e mua mea uma o le kalesia. Awana i fasi se ina o le nama natu. Hallelujah. Ele ai ma se mea o ngā mea e ono mawhai ai ona wha maanga loina lau wansala. Hallelujah. Ma ufi pēr lau wansala ele o mea ngā e solo e se ai ele atua lau wansala. O ngā o au ngā luenga. Le whai mai ai. Aua lava ne i mita sitasi. Ai e tau lava o sa tau o ke wiso. Ele o ngā luenga foi. Ne e mita i au ngā luenga. O yo wa lepa ngā loko. Wa lepa kele ngā luenga lei. O maa konga whai e whasa. Maa konga whai e mea uma la. Wa kele whale. Wa kele mea uma. O tupu ngā luenga. Ai le angala wa mio. Alai ke ola o le tangata sala. Hallelujah. Ele faita wina ele atua me kele malo leva. Hallelujah. Ele faita wina ele atua me ave. Hallelujah. Faita ele atua lo loto. Loto fa maoni. Tapua ile atua ma le loto fa maoni. Praise God. Le aise me alu ai launga. Le aise me un fa lave ina ai o nanga ile atua me. Ele kele me kukongu ya te oi. Hallelujah. Kele me ye kukongu kako loko. Praise God. Wa fai ma papa tu yo kako loko. Wale ma fai ona tatou fa alia tatou wa sala ile atua. Hallelujah. Le nganga o le fefe. Le nganga o le atu tu bale. Le nganga o le mai kangaka. Hallelujah. Ma le nganga o le wha mawalunga. Fiwa e su ea. Le kai ngala ko mawanga. Hallelujah. Pi ia le atu. Wala unga luenga le e fai. Awe ke mika ai. Ele mawai so wavanoa ile langi. I mea ngai ke afi. Ele fa peta uleanga ina tatu o nanga ile atua. O mea le atua lau e koe ave ile atua. E paule me manga o ile atua. O oe malau vi inga. O oe. Langa ele fia ai le atua. Ele fia inu fo ile atua. Ele fia mana o le atua isi po vipo a mangya. E mana o ia te oe. Hallelujah. Vi yaleli. Praise God. Leala kele o mea le leiwa watu ele atua ia te oe. Wa e ai ma o wola matatu ai ma feinu tofo i mea le lei a mai le atua. Kele fo yonge i mea le lei ni yasu. Kele manuia o le atua wa saa mai ia te oe. Langa o le atua le loftu noa. E kukusa ka ngaka uma ia ke ia. Praise God. Ele fa pe va fere pizza kanga ale fatto tangata ya lu le tua ai fa pe ale pizza al fatto tangata ya lu le ai e kukusa le leia. Hallelujah. E kukusa le lei ka ke ola kukusa ile tua ni ya le praise God. Le fai mai ai le e festo le lu fai pe ipa. Ele ona o ngā luenga ina nei mita se tasi. O ala o ngā luenga e whai. Ele maa ngalo ai lau sala. Ele maa ngalo ai lau ami o le tonu.
ele mafai ai o fiu fi le atua lau sol tula fono ai sea hala foi le vala au kai mi vala au le fo ko vala au ki o le tai ane ai a fai te faali ai wang sala e fa maoni logo tua na te fa mangalu ma fa mama ia te oi ai awa mi o tonu le ai awa mi o le tonu malapa e kasi le anga sala po le albe le ki ngofu polonga ai e ka u le atua ai fufulu ese ai masolo ese le atua anga sala malapa o le ale le banga ngofo ingamia e abi ese mai le atua a le ala wa mi o tonu i kausanga i kele makai mi uma lo langa o le tangata mi o tonu ai tasi ala wa sala ele au nga a ko ala wa mi o tonu i la wa sala i tasi ese le fea o me ale atua foi mi ka ko le fea ki ngai aso ema ki ngai aso uma kausanga i kele ale praise God fea o me ale atua e fea ia te oile tangata wa malama lama ile atua awa hallelujah praise God ele ulangia le atua wa ngeke o faile atua makako me ula fe so fi faf le ai umana au mai le atua le ala fua e te sabali ai ma usabali la fina ngalo le atua sabali le mo le ala sabali ile mo o le ala wa o fe ke pa iso vai foi le avaluka wa o le tainga o le wha o le tanga. Wa sau le wha o le tanga. Mana o ese. Ma le anga sala se isu sungu le ngu lea. Halewa. So toma mako molo. Aya. E ka mo e a o makala. Ka au koso kuelo. E ka mo e a o makala i kua. Praise God. Ea. Le loko langa ngau i meo le tino. Hallelujah. Tangata sala o tangata o le tino. Mele o fainga kāiong kako malama ile lofa o le atua. O fainga kāiong kako malama ile fe au le tala le lei. Ai sea. Se lango pungikia la kako wa ai ile atua. Hale kau keo ale loko a kau ke maia. E ko e foi ai kua. Lua ko lu fase furu kau sangan fa tanga e ko oso ai kua. Hallelujah. Lo ai mo tato ba ai nei vai tawa tato ia ka ko va ai praise God o le time le tua ka ko va ai le kele wa ku mu atu no mau wa faya la ko solo le awar kele Jesus le lo fa le tua wa ka le kaini au kanga sala ko le mal lama ile tua makwale mala balama ile tua awa ma ala langa malia ya la ko fu Jesus hallelujah isele no fa le tua aya o kanga sa mo ma uta sa mo fai mai fa vai logo langa ma logo langa o logo tu no ma logo ainga ile tua praise God. O kupu se mea whapea le ai. Nea kako ke wha ai atu iai ma le alofa. Hei me lewe vesi ai. Sailinga o le ame o tō. O le ai su e arka ngaka. Le ai wha lafi a le ang sala. O le ai le wha aria li apo o ianga le ang sala. Hallelujah. Praise God. Kako ke le ilua po o fele tō. Ai mai tala tu spaia. O si la fia ile atua le tonu. Ua ile atua le tonu. Hallelujah. Ale alang kako kau alanga aku ni. O kako wano lofa iai. O kako wano lofa iai. Langa o tangata ia. O e ma umsa wa Yesu tangata nga sala. Iva sfuru iva ma amoe asa wa Yesu en ma amoe kasi. Ele o ele Yesu en ma le o au Yesu. Ele o oele tangi whano ai Yesu e wala. E so e oi. Taimila alu Yesu satawa. Hallelujah. Whaasingo i ongo so o le malu Yerusalema. Tu Yesu matani. Name wakani ya Yesu. Vai atu le malu malunga ngu. Ole afa atafu na ina. Ke ilu ala kani Yesu taimina i ona oi. Vai mai ona tangata.
ole afa tafunaina. Hallelujah. Na ko ke le tata yutaia. Mala ko ke e malosi. Yesu ele se mako pupu. Ole akali o kamuka. Ele o se mesia. Ya o sama. Praise God. Ayawe. Ya o malufa vai. Faftai le atua ka ko ke ola mai wa uma na to e o tatou matua le fa vai. Ke so ifua mai ma o wona mai. O mga koe le atua uma na ati o tatou matua le fa vai ma le o singa fea nganga ma le atua. Le o wona mai ma tatou wona mai ma tatou fana. Fa sanga o le atua fa sanga o lu ka mama lu kinga le fa vai le a e ola mai ma ola mai lau fa ngau le fa vai le atua. Le wa eso ifua ma o wala. Fa vai ai lo bainga. Fa vai ai fa nganu. Fa vai ai le kalesia. Fa vai ai le atunu. Malmalo. Nala mana onga. Ya mi o tonu le umai fai. Fesili le atua i me uma. Praise God. Nala fa vai. Fesili. Fa mua le atua i me uma. Fa mua le atua. Praise God. Ia le atua. Mene ka au mai le tali io le atua le lalange kongi ka ko wansal. Fai mai le atua wa o wo foi le ai o se faukua. Na fai ai lona au le fa ola tanga. O lona lava au na ia fai ai le fa ola tanga ya la lona tali pele Yesu Kristo. Mele le fai mai le maulen ka ko a fai o yestanga tanga sala o lo yate auto. Fautua yai. Faukua yai o ula mako yo wofwa. Pe yale le ofwa le atua o la kai ka fo yofu. Mala wofu. A fai o le loku ka ngakalea. Na yela fai si au. A fai o le e ngofo kongolong aina o la ye nong ko lua malang fanga. A fai o la ye le ngofo kongolong o la ye makayo lu. A fai o le tsono la ngaluenga o la ye ka ngaka la ngaluenga e fau kua yai. Hallelujah. Lai fa malosi mai le ya ki oi. A fai o yai se tanga te fa pena. O yate o jou le fautua. Ele ngaka nga fai oi ma fautua. Faaola mai le nganga, sei mai le nganga mai le. Sei mai le nganga mai se oli. Ala ele fautua sirisili. O Yesu Kristo. Lai ke kui au ka faulo uso. Lai ke kui au ka faulo ki nga malu ka mape ai va anya ku pe ai. Ele o sanga tonu le ainga. Praise God. Pela o fanga we mpia lo ka li makua le mo ke ngafo. Ha, fai ai. Te ole fa sole upu ka ko fale. Ole ngo foi o la ko fale mo fa ngolongo mai. Ha. Ala fai ya. La fai ya. Ai le wa fo ka ngolongo yai. Ke ola ka lang fai ya ngo sau i se longa e o nga sau le ya ke wa pi fi sau ya ke. Fai le yai san. O fa ku so ya ke o le ngai fai. Fik fa longo mai le fai ale le ko la unga i kanga ka lu ke fa so i kanga ka lo fa kanga au so le lo fa ya ke o ko le fa mai ku u lo le ngai fai mai ke fa le anga le malu le tu le alo po longa i kausi ma ua o le ale kele wa me wa fa sanga mai e kausi ma ua kausi ma fa ma ele kele ai so wa va mo i lang i lo me ngai fai. Praise God. Ya e ola malo mauti noa. Fai ke oki ke le ua la wa mionga. Mai fa mau lalu nu mo le tu. Ya e lo se uri lo mo fanga. Ka sa ai ai. Ya e lo. Fai se uri mo oi. Praise God. Ya se le yo lo walu. Malo walu. Ai ka ke va ai ka ko fa ngau la le. Hallelujah. Hallelujah. Ne ala le ka ke ngau mai foi ka ikaia. Pe ona nau le atua ya ka ko. Praise God. Ya faita tau matangata manuia.
Waka ko ngā luenga le whai mai i tala just pa ia. E le o ngā luenga. E lo ko anga kau se o makua ma fai me le uma fai fale fai ka avale fai me uma pisingisi me uma ala ke ola i ang sala ma ufi la wa mi le anga le ai se fa maulano i lumo le tu e kisi lumo le tu haleluya ile fai tau wina ile tu me anga di ia le praise God na au mai ia ele atua lo nalo o ngai le se faukua le ai ma se fai ma faukua o le me fai aka ma ai aku lo ko o lai fai le me nga le asu e solo ka ngo ki le mane le asu e solo ka nga o yen mang o le asu e solo ka nga ai le po o le asu e solo ka fai po asi ai ale ke fo le ya ale ka u ka malo ka we foringa na lo lo fai lo to lua fa o laina lo nanga pe alu no fa pui alawa sa loto e tau siele atu al me e ngofo ai praise God hallelujah bi yale atu fai fo ilai lo wai se fai fi au lai lo ko ngolo ele ya se fo tuanga wa ave ala fo fa longo ile up bi yale atu praise God. Fai le se fautua e o tile tangata ko e oki ma o le sa faukua. E o tile tangata ina na sala e oki foi ma o ele ai sa faukuanga. E oi. Le alu launga le upu o le ale masau o launga. Le ale makaukia o lau fasoa. Ai le ai sa faukua. E o ki whaakasia o dua. E o tile tangata ila nanga sala. A le koko lai fia. Le lunga i. E lunga o lo uu. E malama le upole atu. E se manga ia. E awai e te whaia se mea. E le fina ngalo ai le atua e ke whaia. Ai e ke whaia ma o whaia mea. E mana o mea le atua oe. Fai oe ma fautua. Fai foi ele se fautua. Oe la le skaka lea. E ke soange ku pea fa fia i leafi. O a ule skaka lea. O ke fia pea. E ku pea fa fia i fa aola pea leafi. Mano fia e fa aola leafi. Ka ke mu uma ia leafi ngā. Ai o oe ma mafa iai e whaasalanga ale atua. Whai lai fia ka kere i whaukua e. Kere i whaukua i loko lua, kere i whaukua i lau mamoe, kere i whaukua i lau whangau, kere i whaukua le kalesia o koko uma e whangu. O koko ngā le lunga i. Praise God. O koko ngā le lunga o lo uru. Ki ia leto. Praise God. Fa manere mia tolu taseo pe tolu. Le fea ngainga o te o sia male a inga o Israel pe ma bae yaso. Pe ma bae yaso. E lema fai ona lua o si fea ngainga male atua pe fai e ke le ku ua aso ngā. E ke le furi kua yaso le leanga. Aso le pongsa. E lema fai o lua o si fea ngainga male atua. Ngā ke lua o si fea ngainga male ki Apollo. Ele ma fai o fai se no singa fea ngainga male atua. Langa reke ke ele atua. Hallelujah. Se ilonga e faahali le wang sala fai le ami otonu nau le alofa. Hallelujah. Sau e talia Yesu e vea maali ma faaola i longo langa lo langa suia. So am faina os failo singa fea ngainga male atua. Wa uma na osi fea ngainga male atua. Uma e ala ia Yesu Kristo a oile kalepea e kalepea e ka ua. Hallelujah. E mana o mielo ko sau kong fa foule no maftanga male atua. E manga o mielo ko sau ko kong wal maftanga.
fa fou le lua mafutanga mane tu haia ona avai ona abea le oi ma ona nu abea ia ma ua tua abea oi malona atali malona fini abea oi malona tama abea ia malona ma o tama abea oi ma ona nu abea oi ia ma tatou tua pa leki le leimea e pa lengi le leimea uma ayalanga le pa lengi oi oi praise God hallelujah famai ia le tu famai le fa pupuina le au le tu le fa pupuina le au le tu ele ai ma sei se fa ola ina o ka ko vai ku mei wa ku wa tatou sila i mea ia wa ku wai fai to ale ele o se kai mi ka ko ke ko o pungo ngo wai ma ka ko wingu fa mani i mea ia mangi o langi tai no fa ia o tatou ma tatou fo i le tu ale fa pupuina fo i aso ele fa ola ina se kasi ale fa pupuina i aso ele ma se so ka ko fa ola ina ka ko vai le saur ki apolo e o mai pero feka pepelo ia vai foi le perfeka pelo leva valo mai lungo foi o Jesus a fa tingi o kasele fefe o ne tangata o kasele fefe o Jesus a fa fingi wow praise God le o mai pero feta pepelo ia e uno fa o ai la wa mi oto e o fa o ai longo foa wa leva nga e ka penga inga ma e a awai ma e nga lue ai inde tau sanga e tele ma e au nai le atua ma le loto fifia le fai mai le atua le fa pupu winga le ai ma seisi o ka kou e fa online o ka se alofa o le atua hallelujah ai fa pupu ina iaso ona o e fifilia vai le taua o le tangata o le atua le taua o le tangata wa suia le ulanga le taua o le tangata wa fa maua lalo i luma o le atua le taua o le tangata wa tautino i le atua e ala langa fa pupu onga oe ma kako uma tangata fifilia o le atua e alofa le atua yaki o nge e ko mingi yaku nge ko savali ese nem ka ko va ai me wa tu wa fe ka wa i malo mala kala kamera kai mi ka ko ke va ai ku e wala ngi va aswa ula le ka pomu mama sa aki risab na kala kar kai mi ka ko ke le ko ma wai o lo ai mai kele me mana o mia ka ko ke le ko ma wa ai sia wa poloka le ngi va ai se ngaso wa so le fela wa me ai la me la o mai onge la o mai le onge fa mai tala tu spa e onge mea le leona tano na fa fenga onge mea o mangu umole va ka nga ai o mea ai ngale me ai ngale leonga ele ka nga onge leonga mai onge mea le leona tano hali tangata o le atu le ai se mea e matifa ai oia praise God matano fa tau wina por kalame mafuafuanga le atua hallelujah hallelujah taimur tatou fala talata ile atua taimur tatou fala talata ile atua fala talata ile atua no fala talata mai ile o ia te oi hallelujah no mana o le atua ia te oi hallelujah vi ia le atua praise God fa maoni ia le atua e fa fonga mai ia ele tatou por kalame nei taiao wala au le atua ia te oile nei taiao le tangata lena na pela na sala tatou tatalo mo ia tatou tatalo mo i latou nei o latou langona aua nei ese fili wa o lau lea kakalo aua nei tu wa se fili mu i o latou loto ia iai le matau e matau wa ia sau e tau le ami o tonu langa i lenga ui la boka fawa ai sai ki ai
isi kangaka la e kumul fal pui stanga ta ile la kong faya haleluya vi ia le tua ale ai ka fa o ile faya a faila e fa fonga mai le nei taia vi ia le tua mana o le tua ya te oi vi ia le e manao le tua ya te oi praise God haleluya vi ia le tua ia ole fai watu tato por kalame el pesen nei ia le li adea oi mataulanga adea oi mataulanga taulanga ona praise God ia le Male matamo
tama whaftai wai una ngaluenga le tangata tu atu ngaluenga lo wanga pa ia tama ngalue atu ngalueane ngalueifo ne ia mātou tau flangona lau wala awa lofa ne nei tae au tama Haleluia whamanuia mai oe te au o tutoe mga aluenga o tutoe o whaasoa o tutoe o ne nei aso i le uta ma le tai tātou ma oe manuia i nea uma whamanuia whaau ia au na ngā lulue por kalame o mun mai whamanuia sau le ea Haleluia ina ia o le whiau i tu e whāu la lai whamanuia ne au nanga Global Kingdom TV Haleluia vea o se ala leo tafe atu ai whamanuianga na ia mātou maua whaatasi o manuia o le langi ma le ola e whaavau talia e mātou ona o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Love you all. God bless.